Perhelatan BWCF Borobudur Writers and Cultural Festival ke-14 tahun 2025 dilaksanakan di Keraton Kacirbonan 20-22 November 2025. Salah satu mata acaranya adalah Malam Sastra atau Malam Sufi. Tampil penyair D. Jawawi Imron, Acep Jam-Jam Nur, Nenden Lilis Aisyah, Hikmat Gumelar yang membacakan puisi masing-masing, dan puisi Ahmad Subhanuddin Alwi yang dibacakan Dedi Kampleng. Malam puisi atau malam sufi berlangsung di Umah Leluhur, Komplek Keraton Kacirbonan. Berlangsung malam Sabtu 21 November 2025. Penyair Nenden Lilis Aisyah. Penyair D. Jawawi Imron, penyair Acep Jam-Jam Nur, penyair Hikmat Gumelar, aktor Dedi Kampleng, Nenden Lilis Aisyah, puisi Gua. Saya tulis dari pengalaman ke Lembah Harau. Bapak Ibu yang pernah ke Lembah Harau di Sumatera Barat tentunya bisa membayangkan bagaimana lembah itu tebing-tebing dan dinding-dindingnya berupa lapisan-lapisan batu, lempengan-lempengan batu, dan kalau kita bersuara di situ jika kau mendengar gemaku di lembah ini, aku bukanlah Eko yang disumpah Hera, lalu merana oleh cinta hingga hancur badan, tinggal suara merayapi ngarai dan hutan. Gemaku ini melaung dari sekeliling dinding hati, menggaungkan lengkingan seseorang di lengang siang. Hei, lempengan-lempengan batu ini bagai dinding-dinding hati yang disayat-sayat duka kehidupan. Angin menderas, pohon-pohon bergoyang ganas. Jangan bawa gemaku menjauh. Gaungkanlah di segala penjuru atau 7 salasa. Jika gunung pecah karenanya, biarlah terbentuk kawah. Kawah menjadi danau, tapi bukan untukmu Narsisus yang senang memuja bayang sendiri dalam air. Semua itu hanya karena gemaku ingin didengar dan dicintai Tuhan. Gaunnya memantul panjang hingga
hingga dinding sorga dan berdentang di sana. Baik, itu puisi yang kedua. D. Jawawi Imron, puisi Bercakap dengan Sungai. Sebenarnya tentang sungai juga, tapi ini agak religius, agak sufi. Ya. Sungai yang selalu terus mengalir, ya. Dan dibacakannya juga seperti orang berzikir. Semoga duet kakek dengan cucu ini berhasil. Amin. Ya. Bercakap dengan sungai. Sungai, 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 sungai. Dari jauh kau siram batu-batu, kau seret jubahmu saat lidahmu menjilat tebing heningku. Sungai, sungai, kau rasakan mati sebelum mati. Kau temukan sorga dalam luka. Kau tampar pipiku sampai pingsanku melahirkan banjir. Hanyutlah sampah, hanyutlah bangkai, hingga aku mampu memanggil hutan asalku. Sungai, kutemukan muara dan laut tempat mengadu. Nama-nama telah kusebut, angka-angka telah kuhitung. Tiba-tiba engkau melintang di hadapanku. Sungai, lagi-lagi kau seret jubahku, kau seret nasibku. Aku tahu tapi tak malu, aku faham dalam bukan. Aku kolam di perut ikan dan engkau arus dalam bisikku. Saat engkau menjilat langit, langit pun bersih dari awan, matahari, bulan dan bintang. Dalam gulita yang sempurna, aku mengerti engkau sedang mengalir ke selesai. Acep Zamzam Nur, puisi Ci Rengganis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya merasa sangat akrab dengan Cirebon ini, terutama karena ada Mas Alwi yang membuat saya sering kesini dan sering tertawa-tawa kalau ngobrol dengan Mas Alwi. Malam ini saya tertarik dengan tema dari acara ini, yaitu tentang kuburan. Kebetulan dalam 10 tahun terakhir itu entah disengaja, entah diniatkan atau tidak, saya banyak berkunjung ke tempat-tempat ya semacam petilasan, makam yang terkenal ataupun makam yang tidak dikenal, lalu juga ke guha-guha, ke sendang-sendang dan lain sebagainya. Dan saya menuliskan puisi-puisi itu yang saya kunjungi sebenarnya ingin di Nusantara ini, tapi yang baru saya lakukan dalam 10 tahun terakhir ini adalah di Priangan. Dimulai dari Garut Selatan dan kemudian mutar sampai ke Kuningan dan Cirebon, dan mudah-mudahan itu menjadi sebuah 100 sajak yang mungkin nanti akan saya terbitkan. Sajak ketiga berjudul Cirengganis. Ini sebuah gua yang di bawahnya ada sendang di Pangandaran, di daerah Pangandaran. Cirengganis. Tempat ini biasanya seniman-seniman tradisi itu bertapa di sana, ada ritual di sana. Begitu juga yang ingin punya jodoh atau yang ingin maju, usahanya juga banyak yang bertapa di sana. Cirengganis. Di antara gua dan makam keramat aku mengurapi lembar-lembar selawat. Di dalam kepungan asap dupa, kugumamkan semua kerinduan menjadi raja pembuka.
Lalu kurapal nama-nama leluhur hingga lenyap suara. Jampi-jampi kutanam pada retakan tanah dan celah batu untuk melipat jarak waktu. Lalu dari puncak kehusuan, ziarahku yang bertahun-tahun tumbuh menjadi gunung. Sendang terbentuk dari endapan kidung dan cerita pantun. Sepanjang penempuhan telah kucatat isyarat demi isyarat. Lalu pada tebing padas kupahat nubuat. Dunia bakal tamat apabila seluruh lautan dan belantara kehilangan kata-kata. Pelan-pelan langkahku memasuki ruang yang mengubur setiap kehendak. Tanjung masih lelap dalam selimut kabut dan Teluk menyisakan sayup-sayup ombaknya dalam benak. 2018. Sajak terakhir, Hikmat Gumelar, puisi Bayangan Ketapel. Dengan fakta bahwa sampai sebelum 7 Oktober 2023 tingkat literasi nasional di Palestina itu 98,7%. Sementara pada saat bersamaan di Amerika Serikat hanya 72,7%. Waktu kanak-kanak saya termasuk salah seorang anak yang gemar bermain ketopel. Tetapi bagi anak-anak Palestina, ketopel bisa menjadi lebih dari permainan karena kondisi yang memaksa mereka. Bayangan ketopel. Sendirian saja di bawah pohon zaitun, seorang bocah sejak usai subuh. Sesudah husu mengasah pisau, dengan dahan bercabang ia kembali ke situ. Ia kuliti dahan dengan kakeknya di benak. Tiba berjalan kaki ke Libanon dari Yafa. Lapar dan dahaga menghadang sepanjang jalan. Tumbangkan orang Palestina yang dipaksa hengkang. Sang kakek terus berjalan meskipun haruslah menuntun istri dan ibunya dan menggendong anak bungsunya. Di kamp pengungsian Satila, istri dan ibunya tak dapat diselamatkan dari serbuan hujan bom Israel. Ia beruntung lolos bersama anak bungsunya dan kembali ditempuhnya jalan panjang hingga ke Jabalia. Tetapi di Jabalia, rumah yang dibangun si kakek hendak diratakan dengan tanah oleh bulldozer Israel. Si kakek yang membangunnya bata demi bata berdiri tegak menghadang meskipun ia sendirian. Tetapi bulldozer sama sekali tak mempedulikannya. Bulldozer Israel terus saja merangsek menggilasnya. Butiran bening berjatuhan dari pelupuk si bocah. Berjatuhan dan pecah menimpa pisau berkilauan. Si bocah pun menggeliat bangkit, berdiri. Ia mencoba ketopel yang hampir selesai. Ia tersenyum membayangkan dengan ketopelnya tank baju
Raja Israel meledak seperti rumah orang tuanya. 2025. Dedi Kampleng, puisi Cirebon 630 tahun kemudian, karya Ahmad Syubanuddin Alwi. Cirebon 630 tahun kemudian. Pohon-pohon api, rumpun padang ilalang, debur laut bukit karang, tepian samudra muara jati bercerita seperti lelah sembahyang. Pucuk daun-daun melinjo serta situs sejarah bersujud dalam nestapa melukiskan raja, kaligrafi kuno, ratusan artefak, jejak sandi para raja, tangis keris, kemat dan goyang, kuburan tak bernama, lingkar kesunyian bercampur debu, kembang setaman yang mengabadikan harum mitos-mitos di Selat Kesumat, dari semenanjung murung, dari kehidupan yang chaos, derap roda pedati gede itu membawaku ziarah dan bertapa di lahar gunung menjangkau lambaian sorban yang diterbangkan kepak sayap lelaki agung. Langit meditasi, biang lala ekstasi, matahari menari, para empu bersembunyi dan amarah bernyanyi. Dari buritan pantai yang koyak, kapal-kapal layar Laksamana Cheng Ho bertolak, menyusuri jejak kaki ribuan mil putri Kaisar Cina Ong Tinio. Para prajurit dengan seragam menyala memendamkan malam di atas pundak. Burung-burung bangau, anak-anak rantau, hutan jati serta gemuruh geladak angin risau. Uap air kemarau 400 tahun 1600 Masehi yang kelam, gerimis menetes di masjid tua, abdi dalam bersila, batuk-batuk dan semedi menuangkan perih doa, menaburkan sejati pada pintu gapura yang terkunci seperti seorang sunan yang gelisah. Kususun kembali retak-retak sejarah di antara tembikar, pelepah lontar, dan kitab-kitab yang bertuliskan darah. Lautan abrasi, rembulan sunyi, jalanan berduri, para wali mengungsi dan mata angin bersaksi. Di tengah sayatan suluk dangdang gula yang bergetar, dukamu berlayar. Ribuan kelawar terbang dari remang keraton, udara gusar, pecahan marmar, alun-alun merah kusumba mempelit langit bagai ular, meniti gulungan primbon. Keramik kuci, bongkahan terasi, sumur tujuh dan rusuh babat tanah Cirebon menghujam di pematang cakrawala, menuruni arus tangga-tangga pendakian 5 abad silam. Khutbah jubah dan terompah sunan terlepas dari gurat waktu, gugusan lapis walam, uang logam, kelir hitam dan riang selendang ratu menjemputku di riuh subuh, menari serimpi, mengusir arwah peri dengan sekrat jimat kemas solawat yang telah melampaui pusaran bumi. Hujan besi, desis perigi, gerhana matahari dan padri mengaji dari gigil hati menyusun sunyi. Lelaki bertopeng kelana, liong dan barongsai, gembyung yang merana membelah lengking seruling, sandiwara raja-raja dan keaningan luka, batik lurik, batik akik, derap kuda yang meringkik juga debur pelabuhan,
melewati Gunung Hindia Belanda yang kelak diruntuhkan. Panji-panji sultan dan biji-biji ketan yang ditaburkan tumbuh runcing di amis sebilah keris. Senjata para raden, pusaka juru kuncen, belantara persembunyian Siliwangi mengembang di cemas perahu nelayan. Jalan setapak, daun-daun trembesi, prastasti seperti katamu telah menghapus sisa, mengabadikan juntayan usia serta pori-pori musim pancaroba menjadi kanal. Jerit paksi, percikan merkuri yang lahat menepi, para bidadari berdiri dan sungai memeluk galaksi. Tembok-tembok kuta bekas pertempuran, vihara abad 16, lempekong Buddha, serpihan air mata, relip-relip surup Sansekerta mengenang penuh cahaya kereta kencana. Tombak bambu, baju perang, ubuk fajar yang tenggelam ke palung malam, ke penjuri kelam, ke dasar reruntuhan ceruk kolam, seperti deras hari-hari membasahi halaman sejarah. Akar pepohonan dan uban menjadi palawija yang disebarkan burung gereja di hamparan Baluarti. Ritus kabut, pertemuan langit dengan bumi, pertapaan api dan gong sekati, menyimpan percakapan raja-raja, tembakau cerutu, senjakala yang piatu berhamburan di pelipis kanak-kanak, semak-semak perlu serta busur kayu, garis hati, lecutan cemeti, gugusan Bima Sakti. Para punjangga memekik nyeri dan mega mendung menyemaikan belati. Dalam kusam kutulis yang hampir sirna, kehilangan suara di piring porselin lantai dingin. Kata-kata itu bergema, menyimpan tajuk dan riuh fakir miskin. Dari balik bukit jauh, juga gemuruh takbir, menyepuh berhelai-helai sukma gemerincing, seperti guguran batu yang dijatuhkan dari dalam lorong gua, memantulkan obor raksasa, jembatan air mata, serta puisi yang berkilau memenuhi udara pagi, memenuhi separuh sore. Pelerang dan ladang tabu berkilatan ke langit, menyusun hutan bambu menjadi rumpun sembilu dari ubun-ubun serta sumsum tubuhku. Angin menuliskan jejak para wali yang menandai kisah peperangan, ledakan topat, segores misteri dan tragedi. Tabir mimpi, kabut misteri, lambaian hari para sufi menari dan laut bersimpuh gusti. Di seberang samudra yang berapi, di tapal bagang sunyi, purnama mati, semua berkabung, berdekat ke arah matahari, merambat ke denah perigi, camar-camar menggerakkan ikan, alunan gamelan, akar rumput dan debur lautan, mencelup asin tubuh para buruh yang menghadang bulan di altar pelabuhan. Perahu-perahu melaju beku, langit membasahi urat darah, sejarah tanpa ujung. Sebagian ditulis di atas batu, sebagian diiris di atas empedu. Dalam napasmu berkelebat perih, menjadi puncak pertapaan para empu yang tak tercatat buku situs perjalanan. Kami tumbuhi batang-batang jerami, dihanguskan percik bara, temaram dalam lorong senja, mengingatkan istana tanpa celah pintu dan jendela. Lengking Banaspati, lengkung bumi frustasi,
kampung-kampung ngeri, para pemuda membakar diri dan Sultan yang agung menepi. Derap lari penunggang kuda yang terluka, melintasi rawa-rawa beracun di tepian muara, di tepian pantai utara, bahkan di retakan coklat tanah gurun rasi bintang. Sudut galaksi, pecahan gerhana, menabur pasir-pasir garam, membelah pertapaan pasir yang anyir, serta labirin Pasundan yang asap dan nyeri katulistiwa. Kembali dipenuhi bercak hitam, darah pertempuran. Barisan kompeni itu melubangi dada kami, menjelajahi usus 12 jari, merangkai-rangkai jalur dermaga, menyiram arak dan menelisik peta negeri dengan lempengan besi, dengan serpihan api, dengan asap serbuk mesiu, menerobos paru-paru dan membakar rumah-rumah rumbia yang tersentuh. Denting kecapi, kepak sayap Raja Wali, genderang perang Padri, para prajurit misteri, dan orang-orang melesat berlari. Kemerincing pedang yang terasa waktu, gemetar menyentuh alismu, dengan tirai sabda, jerit perisai yang menganga, bendera lawan belacu, suara gaduh dari huruf-huruf kitab tua, halilintar di belakang balerung, tenggelam dalam lembaran hikayat. Silsilah raja-raja yang terselubung menuntun jiwaku memasuki puisi, memasuki lorong panjang serat api para pujangga yang menulis kisah-kisah purba itu masih diam bertapa, masih khusyuk berdoa. Para nayaga menyanyikan suluk dangdang gula, meski tak menghenti menguraikan air mata, membasahi lengan baju pangeran dari padang Kurusetra, dari medan peperangan, dari nafsu pertempuran. Gemuruh hati, perjalanan tanpa henti, berdentang tebing sunyi. Para khalifah menyusuri puncak duri dan jalan-jalan berasap memisahkan diri. Kereta kencana berangkat dalam diri, di celah resah potongan sejarah, ceceran noda tinta, kata-kata murung tak terbaca, abad yang bergetah, singgah sana raja, potret pudar kesatria, lapis karat senjata, terhunus nyeri, mengalirkan urat dalam, mengalirkan urat darah ke denyut nadi, ke jejak para prajurit sembunyi di lubang gua, di sungai terluka, di senjakala yang melambaikan rintihan, mengirimkan duka cita, mengirimkan pesan-pesan dari padang sabana, tahun-tahun berlepasan, hari-hari mengeluh separuh riwayat inci samudra. Ulu hatimu seperti kapal tongkang Kaisar Cina, membawa geliat naga emas, Sultan Mataram ragu berkemas, dan saudagar Arab yang mengerat cemas. Betapa abadi pendakian di balik jeruji, berjatuhan dari sebilah belati, para penjelajah mengasah nyali dan sejarah bergegas kehilangan sepi.